Nyob zoo hnub tshab rau peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus es tub xav has tas lug has lug txaj no kuv caag lug muab zaaj lug txaj sim sim los zoo nkaus li kws lub suab pheej has tsis tau zoo li cas pig kig ntsuab nub es kuv mam li muab sim has dlua seb puas laib zoo os, yog has tau zoo no los mam muab tso rua peb nug qaab. Hmo no kuv yuav lug has tug nam tsev no, xyov yog yuav muab hu has le caag li los muab hu tas zaaj lug no xwb mas yom. Rua qhov tas nwg kuj tsi yog ib zaaj neej neeg hab na yom, nwg yog ib zaaj lug los zoo nkaus li kws npau suav xwb na yom. Tes kuv muab hu has tas ib zaaj lug no xwb os. Es hmo no kuv yuav lug muab nwg zaaj lug no pav rua peb cov nam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg noog hab. Tug nam tsev no nwg kuj xaa nwg qhov lug no tuaj tau ntev ntev lawm tab sis mas kuv pheej tsi xis neej tes kuv pheej tsi muab coj lug has xwb. Hmo no kuv yuav muab coj lug pav rua peb suav dlawg noog na. Tom qab mej noog taag seb mej ho xaav le caag rua tug nam tsev no nwg zaaj lug no. Kuv los kuj tsi tau pav dlua le hab, tes nuav yog thawj zag kuv lug pav xwb, txawm tas kuv pav tau tsi zoo los yog tas pav tau qhov twg dleeg ho dleeg ntshab dleeg ntshev los mej suav dlawg ho zaam lub txim pub rua kuv hab. Tug nam tsev nuav los kuj zaam, koj ho zaam lub txim pub rua kuv hab muab xaav tas yog kuv thawj zag pav xwb tes kuv yuav tsi txawj pav los yog kuv yuav tsi yog professional le kws lwm tug na. Es peb txawm kuv pav tau le caag los peb noog le hov es peb suav dlawg sib koom noog ke moo na. Tug nam tsev nuav nwg kuj has tas kuv nam hab kuv txiv ob tug coj kuv hab kuv cov viv ncaug los yog kuv cov nug peb tuaj poob rua teb chaws Amelikas nuav yog xyoo 1993 thaum lub 12 hlis ntuj kws yuav moog cob rua xyoo 1994 hov. Kuv kuj tsi paub has tas xyov yog vim le caag le hab, tab sis nub no kuv txav txim sab yuav muab kuv zaaj lug nuav coj lug nthuav tawm qha rua peb ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg mej ho ntsug xaav seb lub caij nyoog hov yog tshwm sim le caag rua kuv. Kuv yeej tsi tau muab thaam ib zag qha rua leej twg hlo le, tsuas yog has tas 5 lub xyoo dlhau lug kuv muab thaam ib zag rua kuv cov viv ncaug noog xwb. Tes zag nuav yog zag thib ob kws kuv muab thov tug nam tsev nuav thaam xwb es yog mej cov kws mej tau lug nov lawm no los mej ho ntsug xaav seb yog vim le caag hab no na. Tug nam tsev nuav nwg kuj has tas nyob rua xyoo 1993, thaum lub 12 hlis ntuj peb tuaj poob rua teb chaws nuav, peb kuj yog ib tsev tuab neeg coob coob kawg nkaus le hab. Kuv nam hab kuv txiv ob tug muaj peb tag nrho yog yim leej me nyuam, nrug rua kuv nam hab kuv txiv ob tug tes peb tag nrho yog 10 leej. Tab sis peb ho nyuam qhuav tuaj txug teb chaws Amelikas xwb tes peb kuj yog ib tsev tuab neeg kws txom txom nyem, nyaj txag tsi txawm peem, tes kuv nam hab kuv txiv ob tug coj peb moog xauj ib lub tsev muaj ob hoob pw xwb, tab sis lub tsev nuav nwg ho muaj ob lub hoob nyob hab. Tes ob lub hoob pw no tes nwg nyob rua tog tsev kawg nkaus tom u lawm, hos ob lub hoob nyob no tes nyob huv nruab nrab, hos tog tsev kawg nkaus sab tom nuav no tes yog lub hoob mov noj hab hoob noj mov. Tes lub hoob nyob kws nkaag plawg huv nruab zoov lug no tes nwg ib nyuag me aiv zog, hos lub hoob nyob kws nwg txuas rua sab peg es yuav tawm rua peg vaaj no tes yog lub hoob nyob luj dlua le kws lub kws nkaag huv nruab zoov lug. Tes lub hoob nyob kws yuav tawm rua peg vaaj es hov no tes puab kuj ib lub qhov rooj av laug moog laug lug los yog ndlaug moog ndlaug lug, kws koj yuav tawm moog peg vaaj tes koj muab ndlaug moog ndlaug lug thaiv rua lub hoob nyob kws yuav tawm moog peg vaaj. Hos nyob rua nruab nrab ntawm ob lub hoob nyob kws muab ua sib npuab hov no tes kis nruab nrab no tes puab yeej ua phab ntsa thaiv tag nrho le lawm, puab tsuas yog tseg kag txaus nkaus ua ib lub qhov rooj xwb. Tab sis lub qhov rooj no nwg kuj tsi yog cov qhov rooj kws yuav qheb moog qheb lug le kws peb cov qhov rooj kws qheb moog qheb lug tawm nruab zoov. Puab kuj dlhau ib lub qhov rooj kws koj muab ndlaug moog ndlaug lug ib yam nkaus le kws lub qhov rooj av kws yuav tawm rua peg npav yoj hab xwb no los yog rua peg vaaj xwb. Tes peb tsev tuab neeg kuj coob coob kawg nkaus le tes muaj ob hoob pw xwb tes kuv nam hab kuv txiv ob tug pw ib hoob lawm tes muaj ib hoob rua kuv ob tug tais laug pw lawm. Tes tshuav peb cov yau peb tsi tau chaw pw tes kuv nam hab kuv txiv ob tug txhaj le has tas yog le no tes ca muab lub hoob nyob luj kws yuav tawm rua sab peg vaaj hov lug ua ib hoob pw rua peb cov yau pw no tes kuv nam hab kuv txiv ob tug kuj moog yuav tau ib lub txaaj luj luj coj lug txawb rua lub hoob hov ces peb cov yau suav dlawg pw lub hoob hov. Nyob rua lub caij nyoog hov tej zag kuv muaj thaj tsaam le kws 9 xyoo rua 10 xyoo hov xwb. Thaum peb pw no tes kuv yog tug kws pw npoob nkaus rua sab peg phab ntsa le. Kuv kuj tsis paub has tas vim li caag hab, qhov teeb meem nuav nwg kuj tsis yog has tas yuav tshwm sim txhua txhua hmo rau kuv, tab sis nwg yeej tshwm sim ua ntu quas zug lug moog le. Qhov teeb meem nuav no tes nwg kuj tshwm sim muaj le nuav rua kuv na. Muaj tej hmo no tes thaum kws kuv tsim dleev lug tes kuv noog zoo nkaus le kws muaj tuab neeg muab kuv nqug sau txaaj poob nkag rua huv qab txag. Tes thaum kuv tsim dleev meej meej hov no tes kuv yeej lov qab nqua ploog le lawm, kuv yeej tsis muaj khaub dluag naav le lawm. Kuv tej tab tej tsho los yog kuv tej tsig tej tsho yeej hle taag, kuv yeej pw lov qaab lawm xwb. Taab txawm has tas lub tsig me ais naav rua huv qaab xwb los yeej hle tuab si le, kuv pw lov qaab nqua ploog le lawm xwb. Tes kuv mam le sawv lug nrhav khaub dluag naav, kuv mam rov qaab moog pw sau txaaj xwb. Muaj tej hmo no tes kuv noog zoo nkaus le kws muaj tuab neeg muab kuv caab nkag rua huv qab txag le os yom. Tes thaum kws kuv tsim nkag meej meej lug no tes kuv tub moog pw nraag lub qhov rooj kws yuav tawm rua peg vaaj lawm na. Kuv tub moog pw nkag rua ntawm lub qhov rooj kws yuav tawm rua peg vaaj le lawm. Tab sis kuv yeej pw lov qaab nqua ploog le hab, yeej tsis muaj khaub dluag naav le lawm. Khaub dluag, kuv tej tab tej tsho los yog kuv tej tsig tej tsho los yog kuv tej tsig me ais huv qaab los yeej raug hle taag nrho ib yaam nkaus le. Txhua txhua zag thaum kws nwg tshwm sim qhov teeb meem nuav rua kuv es thaum kuv feeb nkag meej meej lug lawm no tes kuv yeej lov qaab nqua ploog le lawm, kuv yeej tsis muaj khaub dluag naav le. Tab txawm tas lub tsig me ais hab lub tsho me ais kws yug naav npuab nkaus yug cov nqaj xwb los nwg yeej hle tib si le lawm. Tes kuv mam le rov qaab muab khaub dluag naav, kuv mam rov qaab nce lug pw xwb. Kuv kuj tsis paub has tas xyov yog yug muaj dlaab vaj dlaab tsev hab es dlaab vaj dlaab tsev txhaj le tsis pub kuas puab muab kuv caab tau tawm ntsua zoov xwb los xyov yog has tas muaj lub qhov rooj thaiv lawm es puab txhaj caab tsis tau kuv tawm ntsua zoov xwb. Muaj qee zag kuv kuj xaav has tas ab, tej zag ntshe ua le kws tej laug has es ntshe kuv vwm dlaab dlub es kuv ca le sawv lug moog ua le hov xwb. Tab sis yog has tas kuv vwm dlaab dlub es kuv sawv lug moog le hov, es yog vim le caag kuv txhaj le muab kuv tej khaub dluag hle taag hab yog vim le caag kuv txhaj le moog pw rua ntawm lub qhov rooj es kws yuav tawm moog rua peg vaaj le hov. Kuv muab xaav lug kuj tsis yog has tas yog kuv vwm dlaab dlub es kuv sawv lug le hov hab, vim rua qhov has tas muaj tej thaud nwg kuj ua rua kuv tsim yuav nto tsis nto na yom. Tes kuv noog mas yeej yog muaj tuab neeg muab kuv caab tawm sau txaaj lug moog rua ntawm lub qhov rooj le. Ces thaum kws muab kuv caab txug lub qhov rooj ua rua kuv nov dleev kuv tsim nto plawg no tes kuv yeej pw lov qaab nqua cua, kuv yeej tsis muaj khaub dluag naav le lawm xwb. Tes kuv kuj tsis paub has tas xyov yog vim le caag le hab. Muaj qee hmo no tes kuv tsis yog has tas moog pw ntawm lub qhov rooj xwb, tab sis mas muaj qee hmo na yom, muaj qee hmo no tes thaum kws kuv feeb meej los yog has tas kuv nov lug na, tes kuv tub nyob rua peg lub hoob nyob kws kuv has tas me aiv zog hab nkag huv ntsua zoov lug lawm. Kuv nyob rua lub hoob nyob hov, kuv tsis yog nyob qua tsawg na, kuv yeej sawv quas ntsug hab kuv pheej muab kuv ob phab teg yoj moog yoj lug ib yaam nkaus le kws peb cov quas laug puag me nyuam es peb ntxag me nyuam na yom, es muab tug me nyuam cu moog cu lug kom tug me nyuam txhob quaj na. Tes kuv yeej muab kuv lub cev cu moog cu lug hab muab kuv phab teg puag quas ntseg zoo nkaus le kws yog puag me nyuam los caag kuv pheej muab cu moog cu lug. Hab kuv tseem ua lub suab le kws yog tas zoo nkaus le kws yog ntxag me nyuam le caag tas no, ntsug rua kuv lub cev yoj moog yoj lug hab. Thaum kws ua rua kuv tsim meej meej los yog feeb kag meej meej lug, kuv saib kuv xaav has tas ab, ua caag kuv ho lug nyob nuav tsaus ntuj quas nti es kuv lug ua dlaab tsi nuav. Tes kuv mam le rov qaab moog pw xwb. Kuv kuj tsis paub has tas xyov yog vim le caag nws pheej tshwm sim ob qho teeb meem le nuav rua kuv taag moog le nyob rua lub caij nyoog le lub sij hawm hov. Kuv yeej tsis muab tham rua leej twg noog hlo le, tsuas yog has tas 5 xyoos dlhau lug kuv muab tham ib zag rua kuv cov viv ncaus noog xwb. Tes zag nuav yog zag thib ob kws kuv muab rua tug nam tsev nuav tham xwb. Muaj qee zag kuv kuj xaav has tas ntshe yog kuv vwm dlaab dlub ua le tej laug has kuv vwm dlaab dlub es kuv ca le sawv moog lawm xwb. Tab sis yog has tas kuv vwm dlaab dlub es kuv sawv yog vim le caag txhaj le tej khaub dluag txhaj le raug hle taag le hov le lawm. Hab yog has tas kuv vwm dlaab dlub yog vim le caag kuv txhaj le noog tau has tas muaj tuab neeg muab kuv caab tawm sau txaaj lug moog rua huv aav hab muab kuv hais moog pw ntawm qhov rooj hov. Ces kuv ho noog tau hab kuv ho nov tau le nuav hab. Es thaum kws kuv tsim dheev lug na, es kuv tsim dheev meej meej lug tes kuv tub pw ntawm qhov rooj hab kuv yeej lawv qab quas ploog le lawm xwb, yeej tsis muaj khaub dluag naav le lawm. Yog kuv vwm dlaab dlub cas kuv ho muaj qhov kws nov le kws muaj tuab neeg muab kuv caab nws sau txaj lug moog pw rua nram qhov rooj le hov hab. Tes kuv kuj tsi paub has tas xyov yog vim le caag le hab. Muab xaav lug nwg kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus le. Tes kuv kuj xaav has tas nwg yog ib qho kws txaus txaus ntshai tes txhob muab thaam, tab sis mas kuv muab xaav xaav kuv kuj xaav has tas ab ca muab thaam rua kuv cov viv ncaug noog no tes tsib lub xyoo dlhau lug kuv txhaj muab thaam kuv cov viv ncaug noog ib zag. Tes nub nua kuv txhaj txav txiv sab has tas ca kuv muab rua tug nam tsev nuav thaam. Tes kuv zaaj lug nwg tsuas lug xaus le nuav xwb es mej cov nam txiv kwv tij neej tsa saum qhov dlawg kws mej lug nov kuv zaaj lug nuav mej ho xaav le caag xwb. Naj nub nua los yog has tas kuv muab rov qaab coj lug xaav tes kuv yeej tseem muaj qhov ntshai txug tej kev kws nwg tau tshwm sim le nuav rua kuv yav taag dlhau lug kawg nkaus le hab na. Tes tug nam tsev nuav nwg zaaj lug nwg kuj muab thaam lug xaus le nuav xwb es kuv kuj ua tsaug ntau ntau rua peb cov nam txiv kwv tij neej tsa saum dlawg kws mej tau muab mej lub sij hawm lug noog zaaj lug nuav qhov pib txug qhov xaus hab os. Kuv tseem tshuav puab ob zaaj neej neeg kws puab muab tuaj rua kuv has tab sis mas kuv los kuj ua ua hauj lwm hab tes kuv tsi tau khoom lug saib le hab. Ca ob peb nub sau nuav es yog tas kuv ho has tau lug nrov zog hab has tau lug zoo zog nuav los kuv mam le muab ob zaaj neej neeg hov coj lug saib seb yog puab ob zaaj neej neeg hov ho has txug dlaab tsi, kuv mam muab coj lug thaam rua peb saum dlawg noog. Txawm has tas nuav yog thawj zag kuv thaam xwb es kuv thaam tau tsi zoo los mej saum dlawg zaam lub txim pub hab. Tom qaab kws mej noog zaaj lug nuav taag es yog tas mej muaj leej twg ho xaav sau ntawv no los kuv kuj xaav thov kom mej sau ntawv has zoo zoo xwb es txhob sau ntawv has tej yaam kws nwg tsi tsim nyog has na. Es kuv ua mej saum dlawg tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dlua.